Aitäh, härra eesistuja! Austatud esineja! Nüüd selline küsimus. Meil on siin üks seltskond, kes hirmsasti pooldab pagulaste sissetoomist. No me teame, et pagulased on enamus moslemid. See sama seltskond praegu ajab seda kooseluseadust hirmsasti taga. Ja kas need kaks asja nüüd, ma kujutan ise ette, et aasta pärast, poole teise pärast sina enam niimoodi sõna võtta ei saa, sest see kriminaliseeritakse meil. Ja mis siis hakkab juhtuma, kui see seadus vastu võetakse ja suur seltskond siia neid võõraid tuleb? Aitäh. Meil on olemas ju väga head eeskujud või näidised, eeskuju on halb sõna, vale sõna, hoiatavad eeskujud sellest, mis siis hakkab juhtuma, kui me järgime neid samasid mustreid ja neid samasid mudeleid, ehk ehitame uut Põhjamaad, kui, nagu on juhtunud Lääne-Euroopas. Selle asja nimi on düstoopia. Need ei ole omavahel kokku pandavad ja tulemuseks on permanentne ühiskondlik vägivaldne konflikt. Ja loomulikult esimesed, kes selles konfliktis kannatada saavad, on need samad seksuaalvähemused, kes on nii-öelda nähtavad, kes lähevad uuesti kappi tagasi loomulikult, kui moslemid hakkavad tänavaid valitsema, sest et nad lihtsalt teistmoodi ei saa. Ja kogu see nii-öelda õiguste rida, mis neil just kui paperi peal olemas on, muutub täiesti tähtsusetuks ja tähendusetuks. Nüüd, mis puudutab vihakõne kriminaliseerimisse, siis ma arvan, et see on ka üks neid nii-öelda punaseid jooni ühiskonnas, mille vastu tuleb igal juhul ühiskonnal mobiliseeruda, sest et ükskõik mis ilusate jutukestega meil ei üritata sõnavabadust lõpetada Eestis. Tegemist on kõige elementaarsemate ja kõige olulisemate kesksemate inimõiguste lõpetamisega Eestis, mingite teiste väljamõeldud inimõiguste siis põhjendusega. Ehk siis homode õigus saada samasoolist kooselu registreerida on minu arvates väljamõeldud inimõigus, aga minu õigus kasutada sõna- ja südametunnistusvabadust on peamine keskne inimõigus, mis üldse on. Kui seda ei ole, kui sõnavabadust ei ole, siis vabadust enam üldse ei ole, sest et sa ei saa enam argumenteerida, kaitsta mingeid seisukohti, ühiskondlik debatt lõpeb ja asemele tulevad nõjajahid. Ja igas ühiskonnas, kus ühiskondlik debatt lõpeb, see, mis on lubatud, see, mis on tõde, seda otsustab ju alati võim. Ehk siis võimu kritiseerimine enam ei ole võimalik. Meil ei ole võimalik enam küsida Pevkuril teravalt küsimusi või Rõivasele öelda, et nii ei tehta. Et see lõpeb ära ja sellega ei saa mitte mingil juhul nõus olla, aga mis siis juhtub, kui Eestis jätkub või läheb läbi see, et meile surutakse peale massimigratsioon, kus me ju selgelt näeme märke sellest, kuidas meie valitsus on täiesti kapitulantlik. Küll siin meie ees räägib mingisuguseid lugusid sellest, kuidas me alles arutame, me midagi ei ole lubanud, aga tegelikult Tallinn kubiseb immigrantidest, kust nad on tulnud, kes nad on, sisuliselt meie eest varjatakse. Et see, mis juhtuma hakkab, on loomulikult vägivald. Eesti ühiskonda tüüritakse vägivalla poole ja see vägivald võib ennast manifesteerida väga erinevatel viisidel. Üks loomulikult, millest kõik aru saavad, on seda sorti vägivald, mida me nägime märtsis Brüsselis ehk terrorirünnakud, mida me nägime novembris Pariisis ehk jälle terrorirünnakud. Teine viis vägivalda, kuidas ta nii-öelda ennast siis kehtestab, on see, mida me nägime eile või oli vist eile Münchenis, kus entusiastlikult Allah Akbar karjuv inimene lihtsalt tavalisi rongisõitjaid pussitama hakkas, sõimates neid uskmatuks. Kolmas vägivalla versioon on siis see, millesse sattusid meie rahvatantsijad või rahvalauljad Rootsis, kus valged inimesed sõitsid moslemi linnaossa ja nad ei olnud seal tere tulnud ja neid hakati lihtsalt siis kolkima. Et sellist vägivalda me näeme ju lääne riikides igal pool, seda üritatakse igal võimalikul viisil varjata, kinnimätsida, õigustada, vähendada, lükata süüd siis põliselanike kaela selle eest,
aga noh, me kõik näeme ju selle vale läbi. Ja ma veel kord toonitan, kui massimigratsioon või meie puhul mass, noh, on võib-olla isegi eksitav sõna, me räägime siin, noh, tuhanded inimesed juba Eesti ühiskonna pilti muudavad, kui see protsess jätkub, siis esimesena kannatavad selle all need samad inimesed, kelle eest võitlevad väidetavalt ka kooseluseaduse edendajad. Nii et mina veel kord kordan seda üle, mis ma juba enne ütlesin, igal homol, kui tal natukene koidu peas on, tasub hääletada järgmistel valimistel meie poolt, sest meie seisame selle ühiskonna poolt, kus neil on hea olla. Mis siis, et me ei toeta kooseluseadust? Aitäh!